'S ann bho saoghal gleansach mar seo a bhios beachdan fasan mòran a' fàs, ach tha cuid ann a tha fortanach gu leòr a bhith air am breith le comas ealanta agus stoidhle. Bha luchd na sgìre a' cantainn gu tric, sin an stoidhle a bha na siadar an-uiridh, ach an e an àite no na daoine a bha iad a' ciallachadh? Chan eil cuimhne agam cuin a thòisich e, ach sin mar a bha muid a' siadar nas fhaide na muid air ais. Uill, bha daoine ann an siadar, bha stoidhle sònraichte aca, chan eil creids. Seo an teaghlach agamsa, agus tha aodach mar phàirt mhòr dhan bheatha, chan ann dìreach ga chur orra, ach ga dhèanamh cuideachd. Uill, 's e sgil a bh' ann a bha feumail agus bha e a' còrdadh rinn a bhith a' fuaigheal agus bha sinn dìreach ga fhaicinn mar rud, uill, rud gu math àbhaisteach, bha a h-uile duine fiù 's a' fuaigheal. Bha ùidh aig Mam ann an aodach agus bhiodh Anne is Heather a' dèanamh aodach cuideachd, so bha mi a' creidsinn an dòigh, bha buaidh mhòr aig sin. Mo mhàthair, màthair, bha i math air fuaigheal. Ò, bha i math. 'S e tìde chogaidh a bh' ann, 's e, bha cupan san aodach agus cha robh e furasta rudan fhaighinn, ach, ò, dhèanadh i sgiortaichean dhuinn agus blòusaichean. Bu chaomh leam am blouse, bhiodh i a' cur collar beag cruinn air agus ruban, ruban gorm. Dà stiapp, bheil fhios agad, ceangailte an sin. Ò, bha e a' coimhead cho spaideil. Bha e a' coimhead snog. Anns an àm a' chogaidh bha sin agus cha robh na stocainnean beag ankle socks, chan eil, bha corra uair iad agus bha mise an dèidh ruith a-mach à feadhainn sin, ach 's e feadhainn cruiseadh dhomh. Bha fada a thighinn dhan obair orra. Agus tha, nuair a chuir mi orm iad, ò, bha iad cho goirt air bonn mo chasan. Gun rinn mo mhàthair a' chunnt. Is mar a chanas, dè mar a chanas mi, a gentleman. A gentleman. Chan fhaca duine riamh m' athair a-mach às an taigh gun a thaghadh air. Dressed, really dressed. 'S bha tòrr, bu chaomh leis tòrr seacaidean clò. 'S bha monaid clò an aon seòrsa ris an t-seacaid. Ò, chan fhaca mi riamh an jeans. Chan fhaca. Dìreach, uill, 's e, uill, bha e ag obair sa phost office, 's e, dh'fheumadh e a bhith rudeigin spaideil. Bha ùidh agam ann an aodach bho bha mi beag, beag bìodach. Chan eil fhios agam, ach tha mi a' creidsinn an dòigh a bha anns na daoine. 'S bha ùidh aig Mam 's Agnes 's a h-uile duine ann an aodach, ach, agus bha mise gu math dèidheil air a bhith ag obair le na doilichean 's cur aodach orra. Tha mi a' creidsinn thòisich e an uair sin. Bha a h-uile duine fiù 's a' dèanamh tòrr dhan aodach aca fhèin. Ach bha Dolag, bha tàlant ann aig do ghranaidh, bha, agus mo mhàthair, saoilidh mi. Cha robh mo mhàthair, cha b' e càil duine a dh'ionnsaich i. 'S iongantach gun robh e gu rìribh sna daoine agus mar phàirt nàdarra den bheatha làitheil. Fhuair mi taic leis a' chiad rud a rinn mi, agus bha am boireannach na dhoras, chan eil fhios agam carson, ach thuirt i, "Ò, uill, dè mu dheidhinn nach dèan sinn aodach?" Agus tha cuimhne agam a bhith a' coimhead tro mar, cuideigin mar catalogue a bh' ann airson aodach agus bha bìdeagan beag agus chì thu na dathan, dh'fhairich thu an aodach agus bha thu a' cur a dh'iarraidh an aodach agus thàinig às. Rinn sinn briogais agus blobhsa agus tha mi cinnteach gu bheil sin misneachail, 's e, ann an dòigh. 'S e, gum b' urrainn dhut rud a dhèanamh, chun an dùirt, a bha feumail. Uill, feumaidh mi ràdh, Thug e ùine mhòr mus do thachair sin ceart, is e, mus do chuir mi crìoch air an rud agus bha e dìreach math dha-rìribh, air sgàth 's bha Mam sònraichte math a' dèanamh aodach, so bha ise gam chumail ceart. Ach ann an dòigh, leigeadh i dhomh rud sam bith a dhèanamh, agus ma bha mi a' dèanamh mearachd, bha mi a' dèanamh mearachd. Ach tha cuimhne agam son Sòiseal Nicholson, rinn Heather deas dhomh, rinn i sgiorta tartan agus peitean tartan. 'S e na 80s a bh' ann, tha mi a' cuimhneachadh, agus bha mi a' faireachdainn cho pròiseil às sin. Tha cuimhne agam aodach gu math dathte a dhèanamh, sgiorta, caran goirid a dhèanamh leis sin. Tha sin a' còrdadh rium. Ach 's ann leis na DMs, is e, a bhiodh iad an uair sin. Tha mi a' faicinn gu bheil iad sin air ais dhan fhasan, sin a' sealltainn cho aosta 's a tha mi, co-dhiù. Well, Eilidh. Tha rud seo a rinn Anne nuair a bha i... Oh, rinn mi sin, chuir mi ri Mary. Mary na gharas. Tunic agus slacks. Ò, nach math. Agus seall. Pòcaidean ann. Ò, bha mi cho pròiseil dha na pòcaidean. Well, he rinn straight line, wide leg trousers. Pasa. Cò mheud a bha thu nuair a rinn thu sin? Primary 7, Primary 7. I mean, le tòrr cuideachadh. Well, tha. Ach, oh, well, agus thòisich, Ach, tha sin savvy. Thòisich an t-aodach, mar gum biodh a-mach à catalogue. Finest polyester, tha mi a' smaoineachadh. Well, doesn't fray, yeah. Cha robh càil a-mach a' dol ro-fhada leis. Zigzag leis sin. Oh, well. Savvy. Cha robh fhios agam cò tha fhathast ann. Bha aodach is aodach ann, ach fasan ann no às, bha cleachdaidhean sònraichte ri cumail ris aig amannan sònraichte cuideachd. Dh'fheumadh sinn ad no bonaid a chur oirnn Là na Sàbain, tha cuimhne agam air sin, dol suas an rathad dhan sgoil Shàbain, ad le dà phom-pom air a chliathaich mar sin. Ach, cha robh iad a' còrdadh rium mòran. Ach dh'fheumadh sinn an cur oirnn, cha robh a' chòrr ann. Agus nam biodh gaoth ann, bhiodh iad a' falbh leis a' ghaoth. 'S iomadh ad a chaidh sìos dhan an taigh 's a-mach bhon an drochaid, dh'fheumadh sinn ruith às an dèidh 's an togail a-rithist. Crathadh 's air ais air do cheann, bha iad all right. Dèanadh càil a chron oir tha iad beò fhathast. Tha, is caomh leam m' aodach son Là na Sàbaid. Tha sinn a' dol a thaigh an Tighearna. Tha sinn ga dhèanamh dhan an Tighearna. Uill, sin mar a chaidh ar togail. Bha aodach Là na Sàbaid againn, mar gun canadh tu. Bha thu a' gleidheadh ceart an aodach Sàbaid. Tha cuimhne agam a' chiad chòta a bh' agam. Còta dearg agus bishop sleeves, 's e sin a bhiodh sinn ag ràdh, farsaing agus am ball-aig beag ann a shin, agus a' tighinn mar sin. Ò, an còta sin agam son ùine, ò, bu chaomh leam e. Tha cuimhne agam oidhche Shathairne, bhiodh sinn an-còmhnaidh, dh'fheumadh sinn na brògan againn a ghlanadh airson rud dhan an eaglais, dhan sgoil Shàbaid, Là na Sàbaid. Agus 's e paidhir brògan dubh, tha cuimhne agam a bhith, uill, mu dheidhinn taigh-aosta, sgobadh a' cur duban a thaobh ann air na brògan, 's smaoineachadh, "Ò, bu bhreà leam 's gun robh barrachd air aon phaidhir bhrògan agam," son bha tòrr paidhrichean bhrògan aig Agnes. 'S iad brògan Sàbaid, mar gun canadh tu, Lorne's is Coaches, ann an diofar dathan. Bha mise a' smaoineachadh, uill, nuair a bhios mise nas aosta, nuair a tha mi, 's iad, grown up, mar gun canadh tu, bidh barrachd air aon phaidhir bhrògan agam. Agus barrachd air aon phaidhir bhrògan agam. Ò, bha de bhrògan agam nuair a bha mi òg. Bha a h-uile dath riamh agam. Tha a h-uile, tha, tha. 'S e slighe inntinneach agus sàsachail a th' ann a bhith a' cruthachadh aodach. Uill, tha, dìreach, tha, 's e clàr ùr a th' ann, tha e mar duilleag geal ga sgrìobhadair, tha mi cinnteach. Tha an t-aodach air a' bhòrd, tha thu a' tòiseachadh rud ùr, tha thu a' cruthachadh rud ùr, agus tha e gu math inntinneach, tha, dìreach. Is mi, oh, uill, bidh e math nuair a gheibh mi seo air a chrìochnachadh. Nuair a gheibh mi air a chrìochnachadh. Mar a choimhnich cuideigin, o, cha chanainn gur e mi fhìn a rinn e. Ach 's e dìreach daoine aig a bheil eòlas às fodhail iad fhèin, 's dòcha, a dh'aithnicheadh an taobh roimhe, 's ann a chitheadh iad 's dòcha gun robh an cola rudeigin caim no rudeigin, 's iad fhèin, "An e a rinn sin?" "'S e, cionnas, tha e ceàrr." So, ach mar as trice, cha bhiodh fhios aig duine gur tu fhèin a rinn e. Tha buaidh teaghlach, ùidh agus sgilean nàdarra a' toirt cothroman 's dòcha nach biodh dùil ris. Bhiodh i a' dèanamh dealbh às na leabhraichean aice. Is bha i ag ràdh sin nuair a bha i beag, 's e designer a bh' innte. So bha sin a bha i airson dèanamh, designer. Agus bha sinn a' smaoineachadh, "Oh, bhobh. Seall oirnn." Rinn i e. Tha cuimhne agam Mam a' cantainn rium, "Carson nach dèan thu dressmaking?" 'S tha mi a' creidsinn gum bithinn mu 14, 15, smaoineachadh dè bha mi airson dèanamh, agus bha mi a' smaoineachadh gun robh sin cho seann-fhasanta, dressmaking. Tha mi a' creidsinn an dòigh mar a bha i a' cantainn, 's e rudeigin mar fashion design no rudeigin, shaoilinn gum biodh e rudeigin nas inntinneach, 's e, tha sgath sin mar a tha thu, nuair a tha thu an aois sin, caran duilich. Comhairle a thoirt dhut. Ach, a' coimhead air ais, tha mi a' dèanamh an obair a th' agam an-diugh, 's e rud a mhol mo mhàthair dhomh a dhèanamh. Cha robh mi a' smaoineachadh mu dheidhinn mar obair ach dìreach mar cur-seachad. Tha mi a' smaoineachadh, bha i dìreach a' dèanamh boireige is boireige is boireige agus ghluais e bho bhith na cur-seachad gu obair ann an slighe timcheall fada, is e. Tha cuimhne agam cuideigin a' faighneachd dhomh, is e, dè an inspiration a bh' agam, agus 's e dè an dath, is e, agus an àrainneachd, agus, is e, a' bhùth 's a h-uile càil a tha mun cuairt, is e, ann an dòigh, tha mise a' cantainn gur e dath a tha sgil Isabella ann, is tha mi a' creidsinn ann an dòigh bha mi fhìn an aon rud, fàs an-àird. 'S caomh leam aodach, 's caomh. 'S caomh leam a h-uile càil a bhios orm, chan eil fhios agam dè as coireach, ach feumaidh a h-uile càil na dathan a bhith ceart. Chan eil fhios carson. Ach bha e annam a-riamh o bha mi beag. Chan eil càil coltach ris nuair a nì thu fhèin rud a tha thu ga chur ort, 's tha daoine ag ràdh, "Ò, 's toil leam sin," no, "Ò, right. Ò, càit an d' fhuair thu sin?" "Rinn mi fhìn e." Daoine a' smaoineachadh, well, chan eil fhios agam am bi tòrr, ach bidh daoine a' smaoineachadh, "Ò, is e, dè cho fada 's a thug thu dèanamh deiseil an-diugh?" Well, chan eil mi, tha e dìreach, 's e rud dìreach gu nàdarrach a th' ann, is e. Tha an cearcall a' cur nan car is na sgilean a' dol eadar na ginealach. Gift phrìseil dhomh fhìn, Meal is Cè.